Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kundlunkulu SABC Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. My initial response from the time I saw the letter was just shocked and surprised that how can Imisa write such a serious letter. Uqalile ukunika ubungqina kwikomiti yepalamente yesikhawu umkomishinala wamapolisa uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi nephanda izithyolo ezenziwa nguye kwinkomfa nonondaba ngoJulayi. This is the 7th of October. The resolution of the Federation is that it's a perpetual move that we'll be doing every year to say no to anything that seems to be very abusive to the workers. ICOSAT ibambe uqhankqalazo ngaphandle kwesibhedlele saseThembisa ngokuphathelene nengxelo ye-SIU yokwehliswa ngomlenze kwe-2 billion rand yimigulukude nobuchule kuqhankqalazo luyingxenye yokuqatshelwa kosuku lokusekwa kwemisebenzi enesidima kwihlabathi. Molweni emakhaya, khongozelani uvimbo esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Uqalile ukunika ubungqina kwikomiti yepalamente yesikhawu umkomishinala wamapolisa uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi namhlanje. Le komiti yesikhawu iphanda izithyolo ezenziwa nguye Mkhwanazi kwinkomfa nonondaba ngoJulayi apho waxelela ilizwe ukuba inkonzo yamapolisa nengalo yomthetho ngokubanzi kweli ziqhogene nemikhambatho yolwaphulo-mthetho. Ukuva ngokwenzeke kwiseshoni yanamhlanje esiqhagamshelana ngqo nentatheli yethu epalamente uBulelani Philip. Bulelani, siyakwamkela. Kwenzeke ntoni epalamente namhlanje? Ingaba inkqubo yale komiti yesikhawu yehluke njani kwikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlange ephanda ezi zithyolo nayo? Manibulise kuwe Sisanda nakubaphulaphuli ekhaya. Le komiti namhlanje ke iqale inamagingxigingxi ngokubana ke bekungaboniswana ngasonye ngomba wexwebhu elifungelweyo ebeliza kusetyenziswa ngalamagqwetha akhokela le komiti. Amalungu asepalamente yakhokelwa inkokheli ye-EFF babonakalise ke ba ungayixhasi into yokubana ke kusetyenziswe ixwebhu elifungelweyo ebelisetyenziswa nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngexesha enika ubungqina kula komishoni kaJaji Madlanga nayo ephanda ezizithyolo zinde. Kwaye ngoku ke kuye kwanyanzeleka le komiti imiswe okwethutyana ukuze kunikwe ithuba lamagqwetha akhokela le komiti ukubana ke atshintshe elo xwebhu lufungelweyo. Ubungqina ke bukaGeneral Mkhwanazi ke buqale ngale njikalanga emva kwentsimbi yesithathu apho ke esanda kunika ubungqina ngendlela eyathathwayo ukubhangisa ke le political task team ngumphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu okungoku usekhefini ekhethekileyo. Umkhwanazi uthi ngokubona kwakhe ibubungqina ke ebebekho wabunika naphaya kula komishoni kaJaji Madlanga uthi le ndlela kwabhangiswa ngayo le political task team ayingekho mthethweni kwaye kwanendlela ekwathathwa ngayo amadokethi asuswe KwaZulu-Natal asiwe eGauteng nayo yayingekho mthethweni. Ilondo ke ethe wafaka isikhalazo emapoliseni emangalela usekela mkomishoni wamapolisa uShadrack Sibiya ngokubana ke umtyhola ngokubana ke nguye owathi wanika umyalelo ukubana ke lamadokethi makaziswe eGauteng. Sisanda sibamba ngazo zozibini Bulelani. Ukanti inhlanganiso yale komiti yesikhawu yepalamente izaqhubha nokumamela ubungqina bukaMkhwanazi nangomso. Omele amalungelo oluntu noyintombi owayesakuba ngumongameli welu Nelson Mandela uGqirha Makaziwe Mandela uthi inkokheli zamazwe ngamazwe azenzi ngokuqoneleyo ukulwela iphulo labemi basePalestina. Ebethetha kudliwano-ndlebe olukhethekileyo nejelo le-SABC emva kokuba kuvakale ukuba amatshantliziyo aseMzantsi Afrika abebekuhambo le-Global Summit Flotilla selefikile kwilizwe laseJordan. Eli qela laye lafumana uphumaphele kwilizwe likaSirayeli emva kwenzame zokuzisa uncedo lokuhlangula uluntu lwaseGaza. Mandla and the other South African we have to do is to commend their bravery, because it takes a lot of courage to be on those flotillas facing a barbaric, very cruel regime. Kananjalo urhulumente welu uvakalise ukuchulumanco kukuvunyelwa kwabemi beli ukuba babuyele ekhaya. On behalf of the South African government, I hereby confirm the release of the South Africans who were involved in the Flotilla initiative.
Dr. Fatima Hendricks, Mandla Mandela, Rias Mula, Caroline Shelva, Dr. Zahir Suma, Zukisa Wema. Unkosi Livelile Mandla Mandela naye uvakalise uvuyo ngethuba egaleleka ekhuselekile eJordani. We are reporting that all our comrades, brothers and sisters on the global Sumud flotilla are safe and on their way home. Kulindeleke ukuba babuyele ekhaya ngomso bonke abemibili abathe bathatha oluhambo. Uqhankqalazo lweCOSATU mayelana nemisebenzi esemgangathweni ethembise ekuruleni lusithwe zizenzo zorhwaphilizo kwisibhedlele saseThembisa. Iphiko elikhethekileyo lophandi SIU kwiveki ephelileyo libhengeze ukwehliswa ngomlenze kwemali engaphaya kwe-2 billion rand kweli ziko kwaye sekufunyaniswe amaqela onqevu amathathu abandakanyekayo logama amanye aseza kutyhilwa. The patients, the workers, the nurses, the doctors, the services we are getting is not great compared to other hospitals. Abasebenzi nezigulana basityande igila ngoquluka ubhode ongaginyisi mathe kwaphela kwisibhedlele saseThembisa ngexa kuhlatywa ikhwelo lemisebenzi ekumgangatho ofanelekileyo. Imali ezimele ukucwangcisa oko zithi xhaxhena kwizixhobo zezempilo zibhanga ngendlela mnyama. It's so sad because each time you steal from the public purse, you steal from the future of our children. You steal the health of those who are sick, those who need care from the public service. Lo gama kwelentaba etafile iphondo lasentshona koloni iCOSATU ivakalise inxalabo ngokungathatyathelwa ngqalelo koluntu lweli kumathuba engqesho. Kambe ke amalungu eCOSATU enza umngcelele osingisele eParlamente ukuya kufaka uxwebhu lwezikhalazo kwinkulu baphathiswa bememelela amanyathelo axhaphaxhaphiswayo ukusindisa imisebenzi. Futhi ke iCOSATU ikwafake uLwesibini uxwebhu lwezikhalazo kusodolophu wesixeko saseKapa benyanzelisa uxibilili kumaxabiso axhomileyo werhafu neentlawulo zamanzi nombane. Yeah, we're going to the city of Cape Town because what we've seen in Cape Town, the question of high water levies, those taxes that they added to your account as a normal citizen. We're saying that the high electricity tariffs, the high water tariffs in our province, in our city is a major concern. Kananjalo iCOSATU eFreystata iphume iphulo loqhankqalazo besithi imeko emaxongo yorhulumente wasekuhlaleni mayibekwe elubala njengedinga amanyathelo ngokuxhaphaxhabhisa. Kambe ke unobhala jikelele wale manyano uxinanise isinyanzeliso sokudandalaziswa kwengxelo yophando ngokuphathelene nezityholo zolawulo olutenxileyo, ubuqhophololo norhwaphilizo phakathi komasipala inala. If it means indeed acting on the basis of redeployment of some of the political leaders here, we should do so that we actually bring back the trust and confidence of our people here in Nala. Ukwabalulwe inkqubo yethenda njengengumqobo ekuvulweni kwamathuba engqesho. Ukanti ke iCOSATU inike urhulumente wephondo laseFreystata iintsuku ezili-14 ukuphendula kwizinyanzeliso zayo. Iphiko lolutsha le-ANC KwaZulu-Natal limemelela ukuziguzula kwe-ANC kurhulumente omanyano kweli phondo. I-ANC Youth League kwatyhola umbutho we-IFP nowe-DA ngokuzama ukubhangisa i-ANC. Le mibutho i-ANC, i-IFP, i-DA kuquka i-NFP eyayazimanya ngeqhina lomtshato urhulumente omanyano emva kweziphumo zolonyulo lomasipala kunyaka ophelileyo. Uphiko lwentsha i-ANC KwaZulu-Natal luthi-ke isinqumo se-ANC sokuba ke izibandakanye nohulumeni wobumbano ofaka phakathi i-DA kanye ne-IFP kwabe kulephutha. I-ANC Youth League ithi uhulumeni ke okhona esifundazweni njengamanje awubasebenzeli neze abantu abahlala kulesifundazwe. Nasekuqaleni sasho futhi ukube kwakwenzeka i-ANC kwakumele ithathe ibhenchi lokuba i-opposition party lapha ya kwi-legislature 1 in KwaZulu-Natal. So into ekade sikhuluma futhi leyo ukuthi ukube kwaya ngathi ngaba singenanga ngisho ukungena kule arrangement esikuyona. Ukwesekwa kwe-ANC esifundazweni kwehla kusuka ku-54% kwaya ku-17% kulolu khetho olwedlule. Kanti i-MK party ke yona yathola ukwesekwa ngamaphesenti angu-45.
Abaholi bohulumeni wobumbano iNkatha Freedom Party yona yathola ukwesekwa ngamaphesenti ayi-18 bese kuthi-ke iqembu iDemocratic Alliance yona yathola ukwesekwa ngamaphesenti angu-13. I-ANC Youth League ithi alukho uzinzo kulo hulumeni wobumbano. Isimo esibhekene naso isimo ekufanele sonke ezabantu bakwaZulu Natal sikhulume sibe open and also sibatshela ukuthi even us as the ANC Youth League we are not saying ukuthi the ANC is doing the best kule GPU arrangement. NginguSimphiwe Makhanya, usindaba ze-SABC iseThekwini. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba akacofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithembe. Uqalile ukunika ubungqina kwikomiti yePalamente yeSikhawu umkomishinala wamapolisa uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi namhlanje. Le komiti yeSikhawu iphanda izityholo ezenziwa nguye uMkhwanazi kwinkomfa nonondaba ngoJulayi apho waxelela ilizwe ukuba inkonzo yamapolisa nengalo yomthetho ngokubanzi kweli ziqhokene nemikhambatho yolwaphulo-mthetho. UMzantsi Afrika ubhengeze isicwangciso esitsha esiza kuba ngumhlahlandlela kwezamandla nesiza kunceda ilizwekazi Afrika. Eliphulo liza kusungulwa kwilizwe laseTopi ekukekeleni kwalo nyaka. Eliphulo lipapashwe kokuqala kwintlanganiso yesine yeqela elithwaliswe uxanduva lokuzisa inguqu kwezamandla le-G20 nentlanganiso yabucala yabaphathiswa ezakubanjwa kule veki eThekwini kwaZulu Natal. Eliphulo libizwa njenge-Africa Efficient Energy Facility, lelinye lamaphulo bongameli be-G20 nelingumzila ojoliswe kuphuculeni amandla kwilizwekazi Afrika. Ngaphaya kwezigidi ezingama-500 kwilizwekazi lase-Afrika, phantse ibesisiqingatha sabemi belizwekazi baphila ngaphandle kombane. Ngelixa ngaphaya kwebhiliyoni yabantu bengakwazi ukufikelela kumonza cocekileyo okupheka. Isebe lezombane namandla, imanyano yase-Afrika ngokubambisene nephulo lokusingqongileyo lekomishoni yezizwe ezimanyeneyo bazibophelele ekuqulunqeni iziko lezamandla lase-Afrika, i-Africa Efficient Energy Facility. Energy efficiency is the first fuel. Every megawatt that you don't have to produce because you've saved it is a megawatt that is a lot cheaper, a lot easier and a lot more effective. So the idea here is to create a facility where we can have knowledge sharing, where we can find funding and where we can drive energy efficiency not just from South Africa but throughout the African continent. Owona mbono ke kukunkinkisha umbane kwindawo zokuqala neziquka ezixhobo zasendlini ezonga umbane, ii-globes, iibhokisi zokubala umbane neziza kuthi zehlise imfuno yombane, nto leyo eyakukhokhelela ekwehleni kweendleko zokuvelisa umbane. Africa is a huge continent with a large population of a billion people, the fastest growing population, fastest urbanizing, youngest population in the world. For every kilowatt of energy we generate, we must also think efficiency, because we have never been quite able to catch up between access and generation because of the sheer growth in our population size. Eliziko lizimisele ukuphucula ukuvelisa umbane eAfrika ngomyinge we-12% ngonyaka ka-2030 lize livelise imisebenzi ebalelwa kwisigidi. Ingcali zithi amazwe e-G20 azibophelele ekulixhaseni eliphulo lokuphuhlisa amandla asulungileyo. Ikomiti yePalamente yenkonzo zoluleko ivakalise udano emva kokutyelela iziko lezoluleko eMthatha eMpuma Koloni. Olutyelelo luyinxalenye yephulo leveki lokutyelela nokuhlola imeko aphantsi kwayo lamaziko. Ukungaxoli kwekomiti kususela kwiingxaki eziqhubayo ngaphakathi kumaziko oluleko kweli ezifana nengxinano, iziseko ezingekho mgangathweni nolibaziseko kumatyala. Le komiti ityelele amacandelo ahlukeneyo entolongo yaseMthatha. Usihlalo wekomiti uRhomozo Ramabuleng akonwabanga kwaphela emva kokutyelela indlu yokuphekela, iziko mpilo nendawo egcina amabanjwa. Position has been vacant for the past 4 years. We've learned that since 2021 up until now, which is already it's a worrying factor because of it causes instability when there is a rotational phase in terms of leading the management. That's one. Two, we have 2 kitchens in the remand detainee and the medium who already sentenced, whom
the kitchen has no compliance to operate. Le komiti iphinde yothuswa kukufumana amabanjwa angabasetyhini agcinwe entolongweni iminyaka eleqe 10 kungekaxoxwa namatyala awo. uRamoboleng ukholelwe ekubeni loo nto inegalelo ekugcwaleni ngokugqithisileyo kweentolongo. Isebe leenkonzo zoluleko lilubona lutyelelo lwale komiti njengendlela yokuthi mayiyibeka apha icholwe ngamantshontsho. Ikwangqina ukuba ukuchitha ngaphezu kweminyaka 2 entolongweni ungekaxoxi ityala ngenene kubangela ukuxinana kwiintolongo zeli. Well, they do, because if the cases were moving faster, obviously we would be able to know if this particular inmate is sentenced for how many years. They start serving a sentence, at some point they will get out on parole. Le komiti iza kuphinda indwendwela iintolongo eMonti naseGqeberha. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Umsefi wamazwe ngamazwe ophuma kwilali yasemthumbane eSajoni seMpuma Koloni uthi uphuhliso lwemidlalo yasemaphandleni luyasilela ngenxa yokungafumani inkxaso kurhulumente. Nangona ephumelele imingeni emininzi uAvuyile Ndamase usaqhubeka ephakamisa igama leli loMzantsi Afrika wakhuphisana kuluhlu lwehlabathi lokusefa amaza. uAvuyile Ndamase uneminyaka ngama-31 uthando lamanzi waluncanca ebazalini bakhe. uNdamase waqhubeka nokunxanelwa ukufezekisa iphupha lakhe lokutyibilika phezu kwamaza. Kungoku nje uphakathi kwabadlali abangama-20 ngokwenqanaba lokutyibilika phezu kwamaza eAfrika, lo gama eMzantsi Afrika ekwindawo ye-9. Qaleke i-surfing kahle through iprogram ye-lifeguarding ebikade ikhulwa ukula bePort St George. Nathi sikhule abantu besijonge kakhulu izi-lifeguards which is what catalyzed uthando lamanzi. uNdamase ngokuqala ukuba ngumuntu omnyama ukuba bekweli nqanaba. Umuntu omnyama ukuqala ukumela iSouth Africa, especially kwi-SA Open Team, which is yabantu abadala. Ndizingca kakhulu uba ndimele impondo, ndikwazi kumela amanye amampondo, ndimele amaXhosa, ndimele iSajonisi, ndimele i-Eastern Cape neSouth Africa. Usapho nabahlobo bakhe bathi urhulumente kufuneka ajonge ekuphuhliseni ezemidlalo elwandle. I-surfing mhlawumbi ayaziwa kakhulu ukuba into esisport ekhoyo ephilayo apha eSouth Africa, and abona abantu baziwayo bangabantu besurfing ngabantu abamhlophe. Sihappy that uAvuyile uyi-represented Port St George. Now that i-representatiwe, what is it that we are doing so that abantwana bebembukele eqala apha ezantsi kuthiwani ngaba bangasemva, so that nabo bafumane i-chance lokubana barepresente what we are, what we have. uNdamase uthi ukutyibilika phezu kwamaza kwelizwe lase-El Salvador ibelelona xesha azingoma ngalo isifuba. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns. Ngaloo ndlela suqonqothile uvimba wangokuhlwanje sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe sinikhumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu.